platform bo YouTube nabo Facebook nabo WhatsApp. Kulabo labete WhatsApp nabo sibaphilise kakhulu kasidudla egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu. Kufundzisa nje sesenzela labo labethe inombolo yaka WhatsApp noma ke labanayo labangayiseva. Bakhona nje labathi hayi inombolo takho mfundisi isithathe ngengqondo asadzinga ukuthi save bese sekukhanzakala ukuthi asisaveli status. Sisukumise ke sitawukuveta ukuthi yini le bese solo kukhona nganyalo ku status. Kudaze sekuphuma ebusuku. Sesisukumisa ukuthi njengabantu nje bathi kutabe kune program sicela emehlo athi glued on the TV screen. Nathi sithe ke njalo kusuka after 9 probably nase kuphele indzaba then kuya kubo after 11 ebusuku. Bese ke ngalesibili cishe 24 hours ungasigatsa status semfundisi kusukela nga-12 phakathi kwalamabili shothi njengakusasa nje nase sekuthi 12 lokusasa lo yabona nje kusasa nga-11:59 ngisengisho kusasa umsombuluko yebo sikhashana. So kusukela lapho ngoba status sihlala 24 hours so silapho 24 hours lesi kwendaba ke bazana ukuthi abantu bayabhala kunjenga Facebook nje ngisibona sesikhathi online abaya labacela hey ngicela ungikhokhe emoyeni nalokuthi nje kuyasita lokukhuluma netindimbane tebantu sicoce nawe ukhululekile phindze line nalidze ube nako ukubeketela ukuthi awusolo ngibhalile mina ku-inbox yemfundisi noma ke ku-status. So sithe-ke sicela abazwana bathintsane sesendela ke nawe ukuthi inombolo uphinde uyithintsithe yebo dona tiningi leti inombolo tebazalwane kodwa nje hawu ngeke nje kude longetathokuta ukuthi emfundisi nabo Instagram sibekise ngathi kujwayeleke bo WhatsApp nabo Facebook sayimfundisi laba like i-video noma i-comment yami bangu 3 million. Then ke laba lababhalile ama-comment waso wabuta lo mnyanisi nenda njani mfundisi kusukela kadzeni besenda njani. Ngeke nje ngiyakhumbula naka VOC sathi bazwana siyabaniketha isikhathi ekuseni nasiphuma ka VOC banesikhathi ukuthi hayi sekuyolala ukuthi sihamba sicele 2 hours we Thanksgiving nasiphuma e-studio khona la etindlini taka VOC senda lokho nabe nje sikhonile kufika ngasikhathi ngayitolo siyakhona kuhamba amakamerweni kodwa nangabe sifike vele siphuma ku-altar wasengulu straight to studio sibese sesikwenda ekuseni lokuba nje khona lathi indlini tekusakade bese siyaphuma ke kunetindzawo letimbili letintsathu around Manzini lesiya kito before site kalositha. Sikhuthatha nje sibafundisi suka straight ku-altar uye epulpit bize nosuka epulpit bazwane bangabi nokuthi hayi abafundisi abavuselane funa sibiyele kumnikati stasho njalo ku-altar so nathi ke senda wona lokho ukuthi nje straight so bazwane sabaniketa ke lithuba lokho ukuthi after 2 hours ungakhona check lapho nje suke siqala ukuthi bantu lomnye mhlawumbe yakhona ukuthi asimfi nasiphuma ngalabo 4:30 ayophumula lo 2 hours sikizovukile noma ke 1 hour noma 45 minutes nje bamvuse abantwana njenga driver na ushayela ujacksa situlo nje ungathi yazi 15 minutes wageza buso you are able to drive ungathi ukhoza ingoti. Nathi ke sathi bazwane kuyasebenzisana lo ukuthi after 2 hours sathi nje immediately siphuma e-studio noma singaphuma kumbingosi isithathe le studio kushaya bo 7 ndawukala nje ukuthi maybe 2 hours bo9 so zivama kuphuma ke lekubo bo 2:04 bo 4 naselate maybe 4:30 so ngabala ke ukuthi until bo 6:30 lapho sekukhona ukuthi siyadibuka tingcingo. Sibanikete ke thuba bazwane sikala abasemsebentini phindze labanye sebangene 8 ukuthi nya and then ke lonke lelanga lelo sisuke sathi sithi yangena tingcingo yangena lonke leli week 7 days njengoba nje taphindze simemetele nasibuyela ka VOC kanjalo nala ka YouTube bazwana banayo inombolo nakhona singakhokha ivideo kuba khona ukuthi lomunye kube khona ukuthi siyohlola yena unaloko ukuthi nje ubonela ka video wahlala nje abhala ku-inbox ka Facebook because siyabonga nje uNkulunkulu ukuthi social media siyemahede kudependa ukuthi uyisebenzisa kanjani. Siyakhumbula sithi lo mfundisi wakhuluma ukuthi umukhwa
ngwenyama akhuluma phambi kwenkosi ngesencele na uphethwe nguzidlane ugwaza umuntu ungaphuma lesidumbu kungcwatshwe lakhaya but the same umukho ngasekudla na uphethwe ngudokotela uhlinza umuntu lapho umuntu nalomndeni lobo utawuthi ubongathi uyongcwaba so uyacelebrate bani sophumile usekhaya kwase kuthiwa-ke lemagama lengathanza kudiphenda athi umukho usebenzisa kanjani i-social media bazalwane Jesu wayibona nabathi this gospel shall be preached njoba nasi nje siyathuthuka sibonga kakhulu laba sibambisile yabona nyalo kungikhuluma ukuthi nawubuka njoba nakho nje ubukela ividiyo lelimnanzi nesithombe ukuthi sibasi studio la ngathi uyabuka ngabona yathi nje kuthatha licingo so siyabonga kakhulu nalokho lokunye sicacube sikuvethe kanti nalokho lesisikhulumile kumcoka kakhulu so ke siyacela abazwane ukuthi babe glued sibuta ukuthi school of thoughts batshali bane school of thoughts bayati ke labafundzile what is school of thoughts kusho ibelief yemuntu kusho ema revelations emuntu noma idoctrine yemuntu phindze na uthanza ngathi kusho ibelief yemuntu so school of thoughts na Jesu nje school of thoughts sakhe singathi nang 66 books mabom school of thoughts ngilento lechaza lo muntu so nathi ke each and every time kakhulu ngesekudla nasi kuma altar bese ke on the other hand kube khona ukuthi nasilalela siva abantu bakhuluma noma sifunda incwadi ngoba kahle lokufunza singathola into lethi bese siyibhala phansi ukuthi this is school of thoughts lokuthi akunento nayi asiphe bantu sikubhale ebebe singathi kudlala ngemagama so lokho ke siyababuta abazalwane ba communicate back nathi siyakuthokotela lokho kakhulu kube khona lokuthi akuphendula ngamunye simphendule labanye ke sokwaba ngilokho esaba abantu banetono tabo lo mnyaka thuke nakhona bhalile kodwa nje siyabonga ukuthi labaningi bayasithala nawe siyakhuthatha ukuthi ngena inombolo ube nayo yathatha inombolo yemfundisi bese ke phindze nalabanye ke labakhansela ukuthi ungabona mina ngikhashane thinta abantu kade kuzovela unayo inombolo yemfundisi ukuthi check status seliclass lele njengale sikubhalile nje sibhaleke na ukuthi kulungisela kubuya kwaJesu sithi ke siyathi ukuthi igeography nama ngayenda up to form 5 ukuthi i distance between wena naNkulunkulu ingakanani so le status sami ngesithi uyafuna ngisumshe ngeSiswati ngisibhale ngesingisi uyafuna nokwadi ukuthi distance yinze kangakanani distance yakho naNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu la ngiyale like ubuke etulo sibhakabhakeni nyalo nje yabona libalele ukuthi lihle ngiyabona nje nasi sibhakabhaka alishisi kakhulu yebona liyashisa sifomile nje kodwa nje uyabona ukuthi lihle so uNkulunkulu kubule khashana sasithi do you want to know sasifaka ke le status bangena ke bantu I want to know mfundisi ngababuta labanye bathi singibute ini usho ngani usho sawathi labanye bagesa khona mfundisi awana no ngabaphendula kwathi emva kwabo bani hour or almost 2 hours ngase ngiyibhala ke le ngidayisho masinyana so vele bazalwane uNkulunkulu ukuphi khambeke iminyaka sekuthandazela ukuthi do you know watch this kenyalo siyangena i-distance ukuthi inze kangakanani between wena naNkulunkulu lalela ke answer it the distance between you and God how far it is it's very far very it's not short noma ukuthi nje tudala it's very long but very near the distance between you and God is your flesh wow it's your flesh kukhona lo thukile ewavela wakubamba naze simchazela ke njengoba ngikuchaza nawe Nkosi yami lapha nje ngingabhala bese ngizibhala nama comment nasengiphendula ngamunye nalapha sitakwenda bazona sicabanga nje ukuthi sitawubona sendathini tebuchwepheshe siyatibona nje siyabuka kuguquguqula kunalapha singenta njani ukuthi lesikulo sikufakile sikubuyise ngala sibuyise masingako nje lama video sathi vela hawo bazona nangabe mhlamba taba less than 30,000 dependa siyasubuya nini awataba mancane emavideo njengoba njalo la kafiki na 500 ngiyamangala mina ukuthi kusho ukuthi umfundisi akasebenzi kakhulu amavideo asemancane kangaka la khona sidla khona into letingaka so sitawubona senda kanjani so nawe ke nawubuka ukuthi vele I distance between you and God it's your flesh ngiko nangathosa sibhamu wena lo senzisiwe bese noma kangabe kusingawe bese ngananga yangabe kusingama wena lo sinzwegeleke nangathi sasibhamu ukuthi thoko ushaye vele ufe on the spot sorry for that
ungavela umbone uNkulunkulu. So your flesh naba nje abathi ihlobo lesatiko ukuthi kuyobe bani wabambelela kwazi wabasekufeni lisho njalo iBhayibheli bambelela labo bantu labo for sure bavele nje bathi nabaphuma umphefumulo empetheni noma bashonele esibhedlela bambona uNkulunkulu. Labanye he has gone to be with the Lord. Uthi kumfundisi basona nabani sakubekisa ke lokuningi ukuthi ngesencele umfuna akashayiswa imoto kana akakholwa imshayisela imoto sorry for that abhidlike bona amathumbu lapha afe so vele ungene esogweni shosibeka vele angena la mgwaqweni alala soko asekudla na ngishayiswa imoto naye kanjalo uyabhidlika ukusaphaka amathumbu sorry for that we have found the spot la itulo vele nje waphasa is confirmed dead ungena ezulwini so ungena la lelizulu lingaphakathi uyabona inkukhu nehlethwe kwamacansi sinjalo ke lamacanza it's heaven asingabekisi bezihoko yebo nabo bakhona so thina lo mtimba wethu is the flesh ngesikhukhu kade so sekuthi nje sathi kuyingodi ukuthi abantu dawukhuluma kanjalo athi shobona mfundisi sothi vele mncedela soko so vele akusinto lesikhuthatha ukuthi ikhulume ngiletibi dasendlini ke lethi lokuthi nathi into bazana lesithi athi imfihlo but lokuphumela esiveni babese baku-interpreta kabi labanye hayi mani uyabona ke vele nisho ukuthi ngisesogweni ukuthi nisho ukuthi ngingena emgwaqweni ngisesogweni not like kanjalo because unelithuba athi ungaphendula but nakwendeka shothi vele uyabona mos naku-ke lengulanzile so le flesh sekuyangena-ke lesikhulume nebazwana nje base siyanipha nje labanye baphendulekile labanye ngisho ngathi ayingenza besikhathi engicela kutophana labanye labethe access la ka-YouTube ukuthi hamba kuyobala yabona nje nitsenza kakhulu Galatians 5 lokuthi hambani ngamoya ningathi ukufeza athi ingane ukuthi enyama imisebenzi enyama nginayo phinze futhi nabasekhuleni bayachaza ukuthi nabasefesu bayachaza ukuthi lalelani la kude udlala ifa leNkulunkulu ngiyaqinisa ngithi kude tingwadla netifebe netidzakwa letitaba nembuzo hawu umsebenzi enyama le bese Paul aphinze baseKorinte ukuthi hey inyama yami ngiyayikanza ya base basoRomana bukhona bathi asingahambi ngokwenyama uyakubona ke ukuthi ngila khona ke bese sithi letha indzawo enova ukuthi umfundisi unethi inkonzo deliviki lonke lokhanzala sinebantu basafunda ukudistebheka khansi nje sicelile bazwana ebe besingathi kusayine amafomu link 7 sicela nibe khona liviki lonke sitawubona ukuthi siphumula kuphi basilungisele indzawo bese ke emva kwaloko sekuba khona ke ukuthi siyafundzisa noma bangi7 labantu ngoba nako lo yabona nje abantu bangi7 sisukela semankayana sisuke lapha silena ekumambane sisuke lapha silena etikhuba sisuke lapha silena kalavumisa that's not a problem abantu labo labangi7 ngiyababona sebagcwala ngoba siphinde sibuyele kwanyalo sinaloko ukuthi lokusebenza lokhu kuyenda manje abantu bamonitheka ngoba nje usitobona ukuthi bazana besithandaza nabo vele lokuthandaza kwakungiwo yini noma kwakungilethi into lethi lentatiwe ukuthi hawu but why bazana basijikela nawe nje ngiyakubuta ukuthi kanti bo uthandaza ke umuntu yini noma ubuka umuntu sekuphi inyalo ukuthi really lokuthandaza kwakhona kubazalwane noma bekunjani nyalo ke le answer ilula ngoba sesiyathi ukuthi faka libele ufake pelepele umfana uthi so do not give somebody a fish so nangabe bengasiko ukuthi angithi umfundisi kunemfundisi imizi umfundisi lo babelona futhi ke labanye usangashadi nami nange emathuba in brackets on a light note phinze futhi nase athi so akusiko ke lokho ukuthi uthi nyalo sakhona ukuthandaza mina singabhabhalala ngilendo lena ke mathabela ngodi bese kufika abaprofeti bekweduka banithatha ngoba iBhayibheli lithi uTimothy yima kepha wena ngiyakuthanda uPaul uqala athi wena walandzela sifundo sami nemigomo nekuphatha kwami nekuhlupheka konke lwakubona uthi ke ngakho ke wena bambelela lokho lokufundisa naku ke bese uthi uqiniseke uhathi uthi ukufunze kubani kulamalanga lawa kuyabonakala impilo yakho iyasitshela ukuthi ufunze bani ngibani igama leni wakho so uyakubona ke nakunaka letinto ukuthi indzaba yenyama nathiwa siyiganzaye so inyama nawubuka nje lokuthi bazane yini bekwenta ukuthi ukhanzise basemvuseleni bona lamalanga lawa namhlanje lisonto kusukela ngelisonto kusasa phinze futhi bekuba khona ukuthi kaviyo sibusuku bonke bolesibili bolesithathu lesine bese kuyabuya ngalesihlanu so uyabona ke ukuthi beyiganjalo lenyama bekuncane lithuba lokulala sifundisela okuningi ke nangencwadi yaJona lesitawubapha abazalwane so ngithi nje imphendule lapha ukuthi distance between you and God is your flesh so awucabange nawe sokucoca nawe uyacoca phinze ubute la ubuta khona
but ingcikithi nje ithi bazwe nesicala kungabagobhizi nesikhathi ngoba kunesikhashana esincane ngeke bese ngichaza konke yini lokugandza inyama la baseGalatia kuthi imisebenzi yenyama sokubonile nje mfundisi yabona each and every time nangiva uNkulunkulu usukhashana ngisuke ngihluleke kuzile mfundisi nangivathi uNkulunkulu ngathi ngiyamtapuna nje kusuke ngcebe inkosi nini nje bengithathe bo 3 days fasting kwala bengente khona bo 2 days 1 day bekuyi-dry fasting then kwathi phela 24 hours nganathe emanti ngashaya ilanga lelinye ngathi bese ilanga lesithathu bese ngidla ibhitho mfundisi nayo i-fasting nayo lothi wena imnanzi so lapho mfundisi bongathi ngulu yamtapula angitshele yini into boyenda le yabona inyama wayikhubatekisa wayiphushuda wayigamula nje wena thola mina ngimtsala kunami sathi inyama intwana yethu ngumfana lo kude utawungena ezulwini angaphili simine ngimtsala kunami mina lo mfo ngekhathi nami is the flesh so sibatsala ngale nyama le mina ngimtsala kunami vele ngimtsala so yabona ke lamalanga lawa ukuthi ubemtsala ngoba budzala bazwe nesibona ukuthi singaloyeki kude ingodi emgwaqweni ngoba yathi ukuthi namfana nakathola ingodi ashaya litulu ngeke litulu likushaya emoyeni noma likushaye ngeke umuntu athola ingodi angisho sikude ukuthi yathi manje ngilimele bani ngilimete emoyeni nini but kude umuntu ongathola ingodi emgwaqo alimale emoyeni so uyabona ukuthi yinye le nto le singaba right na uNkulunkulu nakasitshe singakhazatheki indawo dlani ndawugcokana that can also be interpreted ningakhazatheki ukuthi kulethuma mfundisi inyoka ke manje mfundisi ithi ingodi nangishayela imoto ngiyethuka into yini ningakhazatheki indawo dlani ndawugcokana now right noThixo emsebenzini ngoba bangakutshela ukuthi batakudenda noma ini vele emsebenzini bayakuloya noma emsebenzini vele umphatha kakuthanzi ukuthi nakathi uthi uthole amathuba aphinze futhi lenye inkampani itakubida uyabona nje yinye le manje bazalwane baphese bakuthatha njengoba kunjalo ukuthi Jesu nakathi ningakhazatheki indawo dlani ndawugcokana bekangeke Jesu akubale konke but into yinye ukuthi singakhazatheki ukuthi ingodi lemgwaqo idivorce okay kuyangena ukuthi emsebenzini phinze futhi ngakhazatheki ukuthi umfati wami akekho kulamalanga indvodza yami ayikho mina ngimlomusha sengibone ex yami phela ngikhuluma bangenadi ubone ex yakhe indlula nje ngena lapha eSpy ngena lapha ePick n Pay lapha eShoprite wambona lo muntu waba mhle kanjena abani lelija ngizela ngimbuka ngaze lo muntu kanje ngase ngamthinta emtimbeni lona lama lips nawo lengiwabonile nje ngimvusela wangitshela ukuthi sona business ngalapha eJoburg basho njalo wangibona naye ukuthi ngathi ngiyathatheka wathi okay it's good to see you phinze nangalapha emajayeni ubone le ex yakho ukuthi lo muntu waba nema hips waba nefika so ngakhatheke ukuthi waba nefika so neluwanca so Jesu bengeke akubale konke but konke emsebenzini yenyama so sidaba lelithuba maswati lamahle futhi ke sitawukhuluma nje sibazalwane emankaya nesteki espiki bona bangalungisa ukuthi babe kuphi nje nyalo nje lengusho ukuthi bona emfundisi yathi noma ngabe nje batshali noma sesingathi ke lilanga linye nje kuba siyathi babhizi siyathi kuqhashane kusuka kuyele sesayinsalitshe lapha saba awuninjani nje insalitshe besiyobuka lapha eBorder Gate besikhona khona ngalesine evikini eliphelile so batshali ngiyabekisa lapha emakhava lapha ensalitshe indzawo tangakhona bathi bosiphambanweni yebo la ehluthe phinze lapha eTulu eMathamo sesaya komsahweni saya entonjeni enjani entonjeni bese lokathi sagcina sababona entonjeni baningi abantu balapha so siyabekisa kube khona lapha entonjeni lapha kalavumisa bangalokuthi sibuthene mfundisi sibuthene sicabanga ukuthi nje nasingathi dedicate uhlala usho umfundisi ukuthi nakwendeka la khaya kunenyoka noma kugula gogo kuyendeka sibuyile futhi ke semkhathini eliviki kumbe ngilesingakhi mhlambe le kubole sibili mfundisi nangogo size ngasibuya lapha sashaya bomnakethi labanye wavele weta wagcoba weta saye esibhedlela kusukela ngabo 6 gogo emva kaloko kuzokwashaya bo 1 nakhona saye ekhaya safika sathandaza saze sibuko lena kubo 3:30 kwakhona 2 hours 6 esivukile umnakethi usebhange mfundisi akazadela nako ke hayi kabi bazalwane ukuthi letinyoka leti nalabo gogo labagulako indlela unikhombisa ukuthi ngathi mina
Niyakhona nakunesimo lesifikakho ingodi nje into lefike ningayigadi sithi gogo senomgijimisa esibhedlela. Niyakhona sikushaya abo-3 ningakalali. Sasiyachamuka ke sithi nasingathi siyasuka ngisho kanjalo nabantu base-Stake siyasuka siye e-Stake. Sicela ukuthi nasiphuma emsebenzini kusuka ngasikisi sidabe sikhona busuku mina nje lesibili munye. Sitawucatha ngabo-2 ekuseni. Yini lelo moya wekwata. Itolo bantwana sibanikete babuka ivideo ku nawe ungayithola nje le video le. Lela waseKorea wachaza bathi bamdubula bamangala. To cut a long story short siyakwathi emakrestu lamalanga ngathi kuyavela ukuthi bayahlushwa. So uyitexa kwensimi lo muntu ukuthi bamangala bashintsha sibhamu. Weda nalo commando wathi sibuyisela abathe sibhamu thwakha nani. Then ke bachaza sikwende kanti then sesibona linye ivideo la nayo babonakala bayahlushwa baseChina amaphoyisa ashisa amabhayibheli akhokha abantu. So lento leyo phinde sachaza lo mpheki Kristu abakhona njalo nje ubuka ukuthi abasafuna uthandaza in public eSouth Africa sivile ninjani eSouth Africa seva ukuthi hayi sokuthiwa ini. So satokubona into lethi ngeke sikuthandazele futhi kumele kwende ukuthi Jesu into lethi kumele tendeke lokushisa kwelitulu ibo earthquake basenjini bocaphela ngala eNtshonalanga ku Sangcotho kusasa sithi nokuthi into lenjalo ayaphephe emakhaya bazalwane le sekuqalile lenzaba yisimo selitulu lesi. So nayibuka lento lena ke yinye lokho ukuthi nje masesikolweni kodwa ke bantwana ukuthi yabona nje abagcoka ngayo ama-uniform phinze ema-2000 nawusiyashumala lengathi imulo nje ukuthi ayisekho phinze uthenga liphepha lapha i-news uyafunza utela ungafunza iBhayibheli uyadela. So kunye lento le phinze bantwana sibekisile nje ubona nathi sinabo bantwana kube khona ukuthi namhla basheshe baphuma esikolweni bathi bani uyagula ini baye kuma-sports phinze futhi hayi bebaye ku-trip bantwana kwaba khona ukuthi hayi bothishela bathiniwe. Okay kude le nto lethusa kakhulu ukuthi bani ulove nje ukuthi bekasekhempini noma ke ini anyways niyakwathi phinze futhi umfundisi unifundzise ngekuthi bomasipala nangabuke edolobheni phinze ubuke netimoto. Emaphoyisa akavami ukuthi imise letimoto ukuthi umusic usetulu but ngaba bazalwane bathi udayiva njani imoto nakushayela hood angisho sibokwenta kanjalo phinze uye edolobheni ngibuke njalo lamakhaya even nathi la mission uve music bese uyacabanga ukuthi bongathi inkolo bongeva ukuthi bathi kude buthongo asikhona ekulala. Mina ngathi thatha letinto lokucansuka komuntu loku-irritateeka kwalamademon bese umuntu uyakwata nje. So nakuloku kungcono bemane kumbe vele singathi njalo nje ngeliviki silena enhlangana labantu njalo ngoLwesibili bona balali but nakhona asengibekise bazobe besika-VOC nangabe kanye ngoLwesibili asilali siyaganga yini ngoba siwabuka lama-benefit ongalali kungena ke lenzaba yokuganza inyama ukuthi i-distance bese ilong kubazalwane. So that's why ke ngithi kubona lokhu kutawucocwa nje bese siyabacela abazalwane ukuthi bazalwane asingameli lithende asingameli batshali asingameli umfundisi kwende nje ngigcine ngakho ngoba nasikhathi sami sesiyashaya ngigcine ngakho ukuthi lento lena yema-honored prayer itakwehluli honored prayer iyahlulana umuhleti la kubo lesibili bolesithathu. So lento yende nje njengoba sihlale sisho kunako lesakubona eSwedish ukuthi bese bachazele kahle bazalwane basuke nje bazalwane babe nokuthi awu kuthi ithomo ekujayiva la sithi futhi bavumela bengisakhuluma nabo umlomo nemlomo nalabanye ama-auto ngiyabonga ngabe umfundisi kade ngamgcina sicela abazalwane ukuthi siwela nga-6 kuze kube ngi-10 nakhona lesengikuchazile futhi ke ngesikhathi bekhona kumgcibelo yebo ke sila ngoLwesibili. So kwaba khona ukuthi kuyathandazwa ngaloko sikisi ke kufundwa iBhayibheli lo phethe iBhayibheli lakhe kuyathandazwa then ke ngalabo 7 8 I mean bafika 7 8 sesihlala phasi ke lapha kuma-TV ethu siyabhala sesifundza kubona abantu baphuma bahamba noma ke labanye abafundi suyetela. It's because vele ngibakayijwayeli lento ukuthi ngabo 8 9 ngifundza iBhayibheli. So abakuhloniphe bazalwane ukuthi njengoba namhla benile nje emasontweni labanye ke basesekhona nyalo lokho ukuthi umthetho uthi every time nayo esontweni utositshengisa ukuthi wendani sowedwa asenginitshele bazalwane even ne-rapture itasitshengisa kulethifihla ukuthi buwendani. So nanyalo kuyirephanyana lokuthi kuyirepshanyana lokuthi nangu MC inkonzo inyakade noma uyathandaza noma uyashumayela noma nje whatever esontweni mhlete eceleni kwakho ngiyayiva licobo le Raiders anointing sikubita kanjalo. So ne-honored prayer ke noma service noma ngiyona lesishoko nje ukuthi sistemakhaya sicela isikhathi from bo-6 kuyoshaya after 10 phinze futhi ubonaka nakuyibhola ukuthi abantu bahlala ngoba le nto lena ijabulisa inyama
So le nyama nengakafi ubantu ufunza iBhayibheli kukhona nje labanye abantu siniyacoca ngibona solele nisacoca nje uyedela hey bazalwane nizabe inyama. So I think ke sokubonile ke ukuthi umfundisi wasamarizela kahle. Ngicela abazali bokuhlonipha lokuthi kudze laba uyakubona nje ukuthi abangifakazi ukuthi umfundisi noma singaba lithendele likhulu ube speaker kusukela emsombuluko futhi kunikete labo 6 to 10 kude isikhathi semakhorasi vele uyakhuluma uyafundzisa yebo nathi siyakhomenta kugijima umbhobho la ku-edala isikhathi ngeke socethe mfundisi yes socabanga ke ukuthi nayi audio ne video ngeke izifike naku 30 minutes bese uyacabanga ke so ubusisiwe lo tawuhamba ngayo idalisa le bathi ya mfundisi ngiyakubona kakhulu nje utacedzela ukuthi nganalivalo ngesencele kulabanye benu nangabe so le nyama uNkulunkulu umuva ukhashana umuva utamuva nase asahambe sokhala licilongo so such topic phinza nale senikushite lokuthi njenganyalo nje bazongicela batihlele phinze nabe niyabona noma ningumndeni ngicele khona umndeni lokhansi njengoba sesikhuluma through experience ukhansi la khaya kunemnakabo bana babo bathathu sebathethe bosikoni wabo bahle bathandaza la khaya and whatever noma ke lo munye ngiyabekisa mhlambe ula kumathapha but ekhaya ngalo sitha noma ula kumathapha ekhaya lapha embekelweni ngiyabekisa so ukhanzakala silakhaya then ngiphinze nabo makhelwane la khonda nabo lapha alliance ngiyabekisa uhlanyana nabo lapha alliance assemble so nabo ukuthi bona nemkabo nebantwana singabakhanza laba labo 11 kube khona nje ukuthi bacelile ukuthi mfundisi siyathi kukhashane yebona niyathanza kuhamba but at the same time ukuthi ilanga linye start misela nje ukuthi singafayina singalala futhi ngeke stele silale nje ngabo 2 ekuseni yeke leni lokuthi niye emsebenzini sifuna silenza abale sawona semsebenzini by 5 tabe sesikhola I want to tell you futhi ke thina ngeke sithi sikhola sicela imali epetrol no bazana siyanikhonda lengufunako nje lokuthi lokhu lesikhuluma ukuthi isikhathi sincane senikudalisile bese kuba khona safuna kuva ngemfundisi asimangele lo mnye ngachamuka nje afika athi ya mfundisi ngikuve kahle ku video nawe uthi akhathi ngisazila noma kulamalanga sizilile le ndlu lengiva ngayo uNkulunkulu yini ukuze ngiyamuva ngiyakuvuma ukuthi le distance lenze ukuthi uNkulunkulu ngiya nami nje uNkulunkulu bazalwane budze bakhe akusiwa amamitha ama-centimeter ama-kilometer ukuthi how far is God how near is God it's my flesh nalokuthi ngiyo le nyama le ledonsela abantu sokwini angigcine ngalokuthi ke that is why ke nalivesi lokuqala lengafundisa ngalo langibiyela ka VOC siyabonga VOC God bless you 23 July 2017 I will never forget kwakungathi ngiyaphupha ukuthi ngiphinze ngiyabuyela endlini tekusakhatha kuze kube manje ukuthi sakhuluma nga Luka 12 lesihlale simfunza ngikhona ukuthi umendile njengoba sichamuka khona kwakube ngilesine ngoba ngalesihlanu bethi 24 ngiyakhona kunaba kwamendi ngicela ukugijima nje ngicela lapha phasi ubhale ukuthi Luka 12 ngicela ubhale Luka 12 uthi lo mbhali lapha egcineni verse 58 uthi ngokuba ngalesizolo nxa uya enkosini nomelene nawe ncengisisa endleleni kuparaphrase ukuthi akhanza kunjalo ukuthi ncengisisa ngoba lona lo melene nawe tasha kumehluleli eliphoyisa kuhambe esogwini Jesu bayachaza ukuthi ngibani lo melene nawe that's the flesh nami nje ngingumfundisi inyama yami ngiyayincengisa bowatini ukuthi khokha thisha umke esonto namhlanje lisonto phinze nekuzile nako la ngosithanza kakhulu ukuthi wendala kubo lesibili do you know ukuthi kubalekile bahulumende kubalekile opposite sex usukuncenga hey yabona abamna ba engage ukuthi will you marry me ngithathe le example noma ungaba ngibishop angibekise noma ungaba ngibani noma ungaba ngumfundisi imnisi even nakusasa kumsombuluko le nyama le lo babelo uyancengwa uyabona nje ukuthi ufuna bani ufuna umncenge man asiyoyedela nami bazane inyama ngiyayincenga ngokuba mnisi nawe enkosini nalo mmelene nawe ncengisisa usesendleleni ukuthi ukhululeke akukhulunywa ngebantu labakwenedako laba noma bakweneda kukhulunywa ngeflesh then ke siyachaza ukuthi yini lokuncengisisa lenyama sengichazile lokuthi nje umfundisi uyathi ayincwadi kaTimothy thatha incwadi ezifundisa kulamalanga so kumfundisi athi asincenga na iflesh konke lokho utawubona ke ukuthi man sijijele sokho nje umfundisi isikhathi singaze sisale ku-rapture noma singamva uNkulunkulu asiyincengi lenyama itori nje ngikhulume kahle kumgcibelo nako lokho sitakuthola bazana so ti-organizeni bazane we are here for you sibe ready for
more class ku-status. Lokunye siyakubhala nje kube kuthi but kunethi inkulumo ekuningi. Siyanithanda kakhulu bazana. God bless you. Share to another one. Share to another one.